Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n ateb cwestiynau Arian Tramor sydd yn defnyddio mwy na 2 fath o arian. Enghraifft, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma fan hyn, sydd yn gofyn iddyn ni i gychwyn beth yw gwerth €200 mewn doleri. Nawr i'n helpu ni, mae gennym ni y 2 ddarn o wybodaeth yma, sydd i gychwyn yn cysylltu arian mewn punnoedd efo arian mewn euros, ac yna sydd yn cysylltu arian mewn punnoedd efo arian mewn doleri. Nawr, dyn ni gweld yna 3 math gwahanol o arian yn fan hyn, punnoedd, euros a doleri. Nawr, be fyddai'n yn ffeindio'n ddefnyddiol mewn cwestiwn o'r math yma ydy gwneud diagram i gysylltu'r mathau gwahanol o arian. Felly, mae'r darn cyntaf o wybodaeth yn deithio ni sut i newid punnoedd i mewn i euros. Felly, fyddai reid saith y fan hyn i newid punnoedd i mewn i euros, a'r ffordd sy'n ni'n gwneud hynny yn defnyddio'r gyfradd cyfnewid yma byddai lliosi efo 1.13. Ar y llaw arall, mae'r ail ddarn o wybodaeth fan hyn yn cysylltu arian mewn punnoedd efo un newydd yn ei heb weld eto, sef doleri. Ac i fynd o punnoedd i doleri, dyn ni angen defnyddio'r gyfradd yma, sef lliosi efo 1.35. Nawr, yn ôl at y cwestiwn yn awr, dyn ni angen newid €200 i mewn i doleri. Felly, dyn ni angen cychwyn efo €200 fan hyn, a dyn ni angen mynd at yr arian mewn doleri fan yma. Nawr, ar hyn o bryd, does yna ddim llwybr sydd yn caniatáu i fynd syth o euros i fewn i doleri. Ond os dwi'n ystyried fod fi'n mynd o punnoedd i euros drwy liosi fo 1.13, byddai ddad wneud hynny, byddai mynd yn ôl felly, drwy ddad wneud y swm lliosi yma, drwy rannu felly, hefo yr un rhif 1.13. Ac efo'r saith ychwanegol yma yn awr, mae gennym fi ffordd o newid euros i mewn i doleri. Rwydd os dwi'n cychwyn efo euros, os dwi'n dilyn y saith yma, dwi'n awr yn punnoedd, a fyddai ddilyn y saith yma i gyrraedd doleri. Felly, yn rhan A'r cwestiwn, os dwi'n cychwyn efo €200, fyddai ddilyn y saith yn y gwylod efo yna, rhannu fo 1.13, ac yna dilyn y saith yma, lliosi fo 1.35, a mi fydd gyda fi yr ateb felly mewn doleri. Gwneud hyn ar gyfrifiannell, os dwi'n teipio i fewn 200, rhannu fo 1.13, ac yna lliosi fo 1.35, mi gai'r ateb mewn euros, ac os na i dal grynu hwn, mewn doleri ddylwn i ddweud yn iawn, nath mi gychwyn fo arian mewn euros, mae'n dod yn $238, a wedyn i'r sent agosaf, so hwn yn talgrynu i 94 sent. Nawr, ar gyfer ail ran y cwestiwn, dyn ni eisiau mynd y ffordd arall yn awr, dyn ni eisiau mynd o doleri i mewn i euros. Mae'n gofyn iddyn ni beth yw gwerth $300 mewn euros. Nawr, yr un diagram dwi angen ddefnyddio fan hyn, ond tro hyn dwi'n cychwyn yn doleri ac eisiau gorffen yn euros. Nawr, eto, os gennym fi ddim llwybr cweit sydd yn mynd â ni i lle dwi eisiau mynd ar hyn o bryd, ond eto, os ydyn ni'n ystyried bod ni'n lliosi fo 1.35 i ddod i lawr fan hyn, i fynd yn ôl felly, os dwi'n dad wneud y swm lliosi yna, mae rhaid fi rannu, ond hefo'r un rhif 1.35. Ac yn awr, efo'r saith ychwanegol yna ni le, mae gennym fi lwybr sydd yn mynd i helpu fi fynd o doleri i fewn i euros. Cychwyn yn doleri, defnyddio'r saith yma yn y gwylod, rhannu fo 1.35, a wedyn defnyddio'r saith yma yn y top, lliosi fo 1.13. Felly, cychwyn efo $300, rhannu fo 1.35, dwi'n y top, dwi'n y punnoedd, ac yna lliosi efo 1.13, mi gael rhywbeth wedyn sydd mewn euros. Teipio hwn ar y cyfrifiannell, mi fydd 300 rhannu 1.35, lliosi 1.13, na reid ateb iddo fi, pwys STD, 2 waith i gael y digolyn allan yn llawn. I'r sent agosaf, mae hwn yn mynd i fod yn €251 ac 11 sent. Hwna wedi cael ei talgrynu i ddau ledegol neu i'r sent agosaf. Rhowch chi gynnig arni hi nawr. Dyma ni gwestiwn tebyg sydd yn defnyddio 3 math gwahanol o arian. Rhowch gynnig arni hi. Triwch wneud diagram efo seitha fel nathoch chi weld yn y fideo i'ch helpu chi. Ac yna, pe mae gennych chi eich ateb chi, cymharwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos
ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.